buona no vabbè oh fai con comodo lavati poi tanto se vuoi me levo scusa scusa no io lo levo magari ti puoi fare il bagno entra pure come se fosse a casa tua certo va benissimo ma io non c'ho parole non c'ho e niente va bene hai fatto volete passare bagno schiuma a posto pelle man schiuma Grazie a tutti.